Tšau, kallid kuutarokad, head hobuse aastat teile kõigile ja ka meil laua peal on siin juba pikemat aega tegelikult olemas must hobune seal nurgas. Kuna olen ka ise siis hobuse aastal sündinud, see aasta on küll nüüd siis tulihobuse aasta ja üldplaanis siis läheb välja ka valge pusa loos nii-öelda selle uue aasta video sees siis loosis välja loositud pusa inimene ilmunud välja ja läheb nüüd siis uuele ringile, hobuse aasta ringile. Tegemist on muidugi suhteliselt sihukese väiksema inimese pusaga, võib-olla naiste pusa, laste pusa, 90 cm rinna ümbermõõt, 80 vöökoht ja mingi 63-64 on see pikkus, aga putsiga valge ilus pusa kuldse kuutaro logoga. Ja kes tahab, siis visake kommentaar, et osalete loosis. Muidugi võite kirjutada, mis looma-aastal ise sündinud olete ja vaatame siis, mida see hobuse aasta toob kõigile 12 loomale. Tšau kõikidele madudele ja kuna teie aasta on siin lõppenud, siis vaatame kõigepealt üle, mida on teile toomas see järgmine hobuse aasta. Ja mis on siin tulemas madudele? Mis on tulemas madudele? Hobuse aasta madudele ja üks veel, hea küll. Ja muidugi siia nägu näitama tulid kohe alustuseks maod 3 suurt arkaani. Ehk siis mingid väga suured muutused tunduvad teie suunas tulevad see aasta. Esimese kaardina muidugi surmakaart, number 13. Öeldakse, et 13 on ebaõnne number, et tegelikult ei ole see üldse nii, et see on siuke justkui vale, mida on levitatud. Aga surmakaart räägib siis tegelikult hästi suurest spirituaalsest nagu muutusest ja võivad siin mingid maailmavaated muutuda, mingid arusaamad võivad muutuda. Hästi palju eneseavastust, et tundub, et maod on siin ennast avastamas selle hobuse aasta jooksul siis. Ja see on siuke aeglane kaart, mis ütleb, et ei ole vaja midagi nagu vägisi läbi suruda, et kõik muutused ja asjad peaksid toimuma omal õigel hetkel ja ajal. Et pigem tasub siin rahulikult lihtsalt edasi tegutseda. Nüüd muidugi teise kaardina oli kohe madude jaoks väljas ka armastajate kaart. Ja armastajate kaart räägib hingesugulusidemest, kaksikleegi sidemest, aga selles kaardis on nagu palju kirge, eks ju, et esiteks see võib seal kaksikleegi sideme poole pärast tähendada, et teie ellu võib tulla nagu mingi õppetund, eks ju, mis siis võib-olla ei jää kestma. Samas jällegi hingesugulusside, see võib ka tähendada seda, et võib tulla teie ellu justkui ideaalne inimene väga pikkadeks aegadeks. Ta ei pea alati olema romantiline side, ta võib ka olla nagu siuke sõprusside või mingi suhe, aga tihti ta ikkagi on nagu romantiline ka, kuna kaardis on siis ka palju seda nagu kirge ja romantikat ja samas võib see kaart mingil määral tähendada ka kellegi jaoks rasedust. Et väga huvitav siin kooslus, muidugi tegemist on nüüd siis number 6 kaardiga, eks ju, mis on siuke pereenergia. Nüüd aga kolmandana on välja anda siia maa jaoks maailmakaart. Ja maailmakaart on suure arkaani kõige viimane kaart. Ehk siis jällegi nagu ka surmakaart, mis lõpetab ära mingid tsüklid. Mingi tsükkel on siin madude elus lõppemas. Ja tundub, et on algamas uus, palju edukam nagu tsükkel, kus on mingeid uusi võimalusi või uusi valikuid, sest maailmakaart ütleb nagu seda, et terve maailm on teile nagu avanemas. Et võib tulla palju edukaid muutusi, uusi võimalusi, samas see on ka uute inimeste kaart, eks ju. Ja kuna maailm on avanemas, siis see on ka siuke rändav või liikuv kaart, et võib ta kellegi jaoks tähendada siin mingit kas kolimist või reisimist või mingit asukoha muudatust, et võib-olla mingi asukoha muudatus aitab kaasa tuua mingi teistsuguse mingi muutuse mingis teises aspektis, eks ju. Et see ei pea tähendama alati nagu kolimist. Et võib ka külastust tähendada, aga just see, et 3 suurt arkaani nagu, et hästi võimas energia. Ehk siis vaatame edasi ja huvitav. Teise rea alustuseks tuleb siin madudele välja anda karikate baas. Ja see kaart räägib hästi tugevalt sellest spirituaalne energiast ja enda sisetunde ja intuitsiooni usaldamisest. Et igal juhul te peate siin mingites olukordades ennast rohkem usaldama. Muidugi samas aga baasid võivad olla sellised nooruslikud või nooremapoolsed austaja energiakaardid ka. Ja karikad on romantilised energiad, eks ju, emotsionaalsed energiad, et see võib tähendada mingit nooremapoolset romantilist või siis justkui emotsionaalset mingit austajat. Ja kuna üleval on armastajate kaart, siis siin igas suhteasjad on nagu võimalikud. Ma ei tea just, mis selle vanusevahega siin täpselt on, aga midagi sellega võib ka olla. Nüüd aga madude jaoks järgmine kaart on mõõkade 2. Ja 2 tähendab 2 vahel olekut, ma ei tea siis nüüd, kas teie ise või keegi teine on siin 2 vahel.
blokeeritustunne, otsustusvõimetus on kellelgi, aga samas see võib olla ka teie enda energia, sest teil on vaja mingi minevikuga midagi siin nagu hüvasti jätta või mingist energiast nagu lahti lasta selle esimese rea näol siis. Et ma ei ole 100% kindel, kas see on teie energiamaad, võib see ka olla inimene, kellega te olete seotud. Aga kellelgi on vaja siin mingi otsus teha. Ja täpselt nii on, ka eelviimase kaardina tuleb siin madudele välja karikate 7 või õigemini 8, karikate 8 ja karikate 8 räägib hästi tugevalt elumõtete ja unistuste poole liikumisest ja nagu esimene rida täiega rääkis nagu sellest, et siin midagi edukat tuleb nagu ja mingi saavutus või midagi uut täiesti, eks ju. Aga selle jaoks, et liikuda sinna suunda, selle jaoks peab midagi negatiivset jätma minevikku ja karikate 8 ütlebki, et tuleb jätta midagi nagu, see on võib-olla negatiivne emotsioon karikatega, eks ju, aga võib ka olla mingi romantiline sidesuhe, toksiline sidesuhe, halb harjumus, sõltuvus, mis iganes, eks ju, aga tihti on see nagu mingi romantika või mingi emotsiooniga seotud ja just siis negatiivse emotsiooniga võib-olla mingi mineviku olukorra suhtes, et keegi võib-olla väga tugevalt hoiab siin kinni mingist halvast mineviku mälestusest, millest tegelikult peaks lahti nagu laskma, et siin see võib kedagi tagasi hoida, aga lisakaardina või viimase kaardina siis tegelikult oli ka algul mõte, et võtan 7 kaarti iga looma kohta, sellepärast et hobune on siis järjekorras vist 7. loom nagu, aga viimase kaardina on siin madudel väljas müntide 3 ja müntide 3 on selles mõttes hästi huvitav kaart, et müntide 3 lubab kindlasti teha mingeid edasisi tuleviku nagu plaane, aga see on niisugune läbimõeldud tegutsemise kaart ja samas see kaart ütleb ka nagu seda, et ei ole nagu mõtet üksi midagi nagu läbi suruda, et siin surmakaart ütles ka, et ei ole mõtet midagi nagu läbi suruda, aga müntide 3 ütleb, et ei ole mõtet nagu üksi midagi läbi suruda, aga see on väga hea niisugune nagu meeskonna töökaart ja võib ta tähendada mingit head võimalust teha kellegiga nagu koostööd. Noh, mündid, eks ju, see on töö ja rahaenergia, et võivad siin mingid tööasjad sellel aastal areneda, aga väga tugevalt on siin ka sees mingi niisugune romantika, armastus ja mingid uued võimalused, eriti selle maailmakaardiga, et justkui terve maailm on avanemas, et mingi väga hea või väga suur võimalus võib siin ka madudel tekkida. Aga maad kindlasti visake pöidlanuppu, kui see video meeldis, osalege puisaloosis, kui mõõdud sobivad ja võidust siis ma ei tea, saate teada näiteks märtsikuu video alguses ütlen välja või kirjutan kommentaari, kui olete võitnud teie kommentaarile sellele videole. Aga oli meeldiv ning kohtume varsti taas. No nii, tšau kõikidele hobustele meie aasta, hoidke mulle pöialt, kindlasti visake kommentaar, et osaleda loosis ning vaatame siis üle, mida see aasta on toomas hobustele, mis on tulemas hobustele hobuse aastal, mis on tulemas hobusele hobuse aastal. Ja kui siin madu tahtis kohe algul kiirelt kaarte anda, siis hobune tundub, et võtab seda algust natukene rahulikumalt. Saan täitsa aru, täpselt siuke minu hetke tempo, liigselt palju ei ole vaja kiirustada. Ja võtame ühe kaardi veel, tuleb siit, juba näen ära, siin paki vahel on hoopis see üks kaart õiget pidi. Ja hakkame siit tulema. Esimesena oli hobuse jaoks väljas mõõkade baas. Baasid on sellised värsked noored energiad, võib tähendada kindlasti mingeid uusi huvitavaid mõtteid, ideid. Samas see võib kindlasti olla ka siuke uute väljakutsete kaart, et mõõgad natukene on siukesed katsumuste või väljakutsumuste kaardid nagu, et võib siin midagi nagu tekkida, liigselt palju ei ole vaja karta. Muidugi kellegi jaoks võib see tähendada ka siis mingit nooremapoolset proovile panevat austajat. Et siuke võimalus on ka olemas ja eriti tugevalt siin see austaja energia väljas on. Sellepärast, et tundub, et neid austajaid tuleb siit järjest. Ma ei teagi nüüd, kumb tegelikult see vist oli ennem. Teise kaardina on hobuse jaoks väljas müntide rüütel. Noh, rüütlid hobuse energiaks ja hobusele peaks väga hästi sobima. Muidugi müntide rüütel on nüüd kõige aeglasem rüütel, eks ju, aga samas ta on ka kõige töökam ja kõige viljakam rüütel. Ehk siis müntide rüütel peaks tähendama arenguid, aga võib-olla ta ütleb, et arengud võtavad oodatust kauem aega, et see on siuke aeglast arengute kaart, aga
pigev progress. Et ei ole mõtet siin midagi nagu pettunud olla või midagi, et väga hea energia. Muidugi jällegi rüütlid on siuksed austajate kaardid, eks ju, et võib ka tähendada siin mingit aeglast arengut mingis suhtes või kui olete valaline inimene, siis natukene võib aega võtta või mingi algus võib hästi aeglane olla, et algul olete sõbrad mingi paar kuud ja siis midagi toimub või ma ei tea, mis siin täpselt toimub, aga siuke energia veits on. Samas on siin müntide rüütli kõrval kohe olemas ka karikate rüütel. Ja nagu ma ütlesin, hobusele need rüütlid meeldivad, sest rüütlid on ju hobustel ja karikate rüütel minu arust üks parimaid rüütleid mingis mõttes, sest see on siuke romantiline rüütel ja see kaart räägib siis mingitest kohtingutest ja tunnete avaldamisest ja siin on hästi palju siis jah seda nagu romantikat ja emotsiooni. Et üks nendest rüütlitest muidugi võib olla teie enda energia siin hobused, aga teine siis kindlasti on mingi siuke austaja partneri lähedase isiku kaart ja kui hetkel olete valaline inimene, siis peaks see tähendama seda, et selle hobuse aasta jooksul siis nüüd tekib ja võib siin tekkida ka mitmeid isikuid ja võib-olla hobused saavutate ise siukse hästi võimeka energia, sest teise rea alustuseks on siin välja anda keisri kaart ja no keiser tähendab valitsejat, see on võimukaart, see on turvatunde kaart, stabiilsuse kaart, see räägib tegelikult 100% siis meesterahvast, et see on justkui siuke kuulsuse, tuntuse energia. Muidugi hobused siis meesterahvad tõesti öeldakse, et enda aastal on kõige parem võimalus justkui siis asju korraldada ja korda saata ja sellega nagu mingit siukest võimekust koguda, eks ju, et võib-olla loodan siin ka ise midagi huvitavat välja mõelda, on ju, aga samas siis naisterahvaste puhul võib see tähendada mingi austaja partneri lähedase isiku kaarti. Muidugi hästi tugev ülemuse energia on siin, samas on ka see, kuna ta on 100% mees energia, siis ta on siuke ka nagu isa energia, eks ju, et mingid suhted, sidemed siin isaga võivad ka aasta jooksul tähtsad olla, aga võimas mees energia ja tõesti meesterahvastel on võimalik siin endal saavutada see energia, siuke kuulsuse, tuntuse energia mingis mõttes, eks ju, aga naisterahvaste puhul siis mingid siuksed austajad, partnerid, lähedased isikud. Nüüd muidugi järgmise kaardina on siin väljas päike ja ülimalt mõnus, et päike siin kohe hobusele niimoodi välja tuleb ja noh, täpselt nii see hobuse aastal siis hobuse jaoks peakski olema, et päike särab pidevalt ja edukus, võidukus, saavutused, päiksekaart on ükskõik millistes suhetes ja sõprussidemed, töösidemed, armastussidemed suhtes olevatel inimestel, isegi ta võib mõnikord tähendada nagu rasedust, eks ju, et hästi palju küllust, viljakust, rõõmu, õnne ja rahulolu, eks ju, hästi palju positiivseid emotsioone. Kui päiksekaart juba tuleb siin nagu hobustel välja, siis ega siin väga midagi valesti minna ei saa. Nüüd eelviimase kaardina, tuleb olla natukene ettevaatlik, sest on siin olemas ka mõõkade 3. Muidugi mõõkade 3, eks ju, üleval on 2 rüütlit nüüd ja 1 keiser. Et ma ei tea, kas siin on meesterahvas on 2 naisterahva vahel otsustamas midagi või täpselt ei saa siin aru, mis siin toimub, eks ju, võib siin tulla ka mingid, selles suhtes peab ka olema nagu ettevaatlik, et kui teie suunas tulevad isikud, isegi kui te olete vallaline isik, eks ju, siis kui tulevad teie suunas mingid isikud, siis nendel isikul võivad ka austajad või partnerid lausa olemas olla ja nad võivad üritada teid teha nagu kolmandaks osapooleks enda suhtes. Et siuke huvitav energia ka, et siis selliste halbade asjadega kindlasti ei tasu nagu kaasa minna, sest see on hästi halb teie karmale. Ja võib siin keegi üritada meelega võib-olla teid lõksu tõmmata sellisesse olukorda. Et olge selliste asjadega nagu ettevaatlik. Aga samas ta võib ka tähendada nagu segavaid faktoreid, et siin võib ka olla mingid töösidemed, segavad sõprussuhteid ja sõprussuhted, armastussuhteid ja segamini võivad siin asjad olla. Et midagi siin natukene nagu on häirivad, samas kuna meil on ees juba siin see päike, siis ma arvan, seal midagi väga hullu ei tohi olla, et seal pigem ongi see, et ei tohi ise mingeid rumalusi siin võib-olla teha. Samas nüüd viimase kaardina, 7. kaardina, kuna hobune on 7 tähkuju, siis hobuse aastal teeme 7 kaardiga lugemise ja õnneratta kaart viimase kaardina. See on siuke kaart, mis ütleb, et igaüks on enda õnne sepp põhimõtteliselt. Ja see kaart ütleb, et ei tohi liigselt kaua nagu ühe koha peale seisma jääda, et kui te liiga kauaks jääte ühe koha peale seisma, siis võivad asjad mingid nagu hakata ära lõppema ja saata teid mingi ebaõnn. Aga kui te ise tegutsete nagu edasi, siis peaks tulema mingeid uusi võimalusi või mingeid uusi valikuid või peaks teid saatma mingi hea õnn. Et siin see kaart ütleb, et pigem on
on tähtis stabiilselt edasi tegutseda, kui et jääda nagu ühe koha peale seisma millegiga. Et tegutsemise energia, muidugi siin on hästi palju niisugust suhteenergiat, sest põhimõtteliselt on meil siin nagu 3 või 4 isikut selles lugemises. Okei, võib ka olla 2, eks ju, et siin üks vahetab energiaid, müntide rüütel läheb üle karikate rüütli energiasse või midagi sellist, aga no eks te hobused ise teate nagu paremini, mis siin täpselt teile huvi pakub, aga jah, üldpildis jah, siis ettevaatlik nende kolmandate osapooltega suhetes. Mingi võimekas meesenergia on siin aasta jooksul tähtis ja kindlasti siis stabiilselt tegutseda edasi. Aga visake muidugi ikkagi pöidlanupp, kui video meeldis, osalega pusaloosis, kui võidate, siis kirjutan teie kommentaarile vastuse, et te olete võitnud nädala jooksul peale video. Oli meeldiv ning kohtume järgmine aasta taas. Tšau kõikidele lammastele või uinastele ja vaatame siis üle, mida see aasta on teile toomas, mida on hobuse aasta toomas. Lammas kits, ütleme lammas. Ahaa, ja selle peale kohe salvas. Mis siit on tulemas lambale hobuse aastal? Väga huvitav. Esimese kaardina hüppas siis selle lamba peale välja kuradi kaart. Kuradi kaart on nüüd kaljukitse tähtkuju kaart. Mingid sihted, kitse, eks ju, kaljukitse. Selles mõttes võib-olla kuradi kaart lambale või kitsele ei olegi siin nii halb kaart, eks ju. Et võib tähendada enda mingit niisugust võimekuse saavutamist. Muidugi natukene ettevaatlik ikkagi peab olema selle kaardiga, sest tegemist on niisuguse võib-olla negatiivse energiaga kaardiga, ta võib rääkida toksilistest sidemetest, suhetest, halbadest harjumustest, sõltuvustest või siis mingist negatiivsest mõtteviisist või illusioonide vangis olemisest, et olge ka ettevaatlik, et keegi ei ürita teid siin selle aasta jooksul mingisse lõksu või mingisse jamasse tõmmata ja on selle peale kohe teise kaardina siit välja anda ka siis kuukaart. Ja kuukaart räägib mõnikord pettustest, illusioonidest, valedest, saladustest. Et tõesti natukene peate siin olema võib-olla ettevaatlik. Samas kuukaart on siis teise poole pealt hästi tugev intuitsiooni ja spirituaalenergia kaart. Ta on küll kahe vahel olev, aga ta nagu ütleb, et kui te tunnete midagi, siis pigem usaldage enda sisetunnet kui midagi muud. Et võib-olla ei tasu siin liigselt palju usaldada teisi inimesi, vaid rohkem iseennast. Mul on niisugune tunne. Ma ei tea, mis teil siin selle aasta jooksul toimuma hakkab, eks ju, lambad, aga midagi siin niisugust on, kus tasub rohkem iseennast usaldada. Nüüd samas, kolmanda kaardina on siin välja anda teile mõõdukus. Ja esimesed 3 kaarti on kõik siis ka suure arkaani kaardid. Ehk mul on siin tunne, et lammastel toimub see aasta mingi päris suur muutus elus. Muidugi mõõdukuse kaart, aga ütleb seda, et kõike tohib, aga mõõdukuse piires või kõike võib mõõdukuse piires, eks ju. Aga see kaart soovitab kindlasti nagu tegutseda, mitte koha peal seista, et tegutseda, aga mitte liigselt kiirustada. Ehk siis ütleb, et tuleb teha läbimõeldud otsuseid ja valikuid ja läbi selle siis rahulikult nagu edasi tegutseda, aga stabiilselt, turvaliselt ja see aitab teil nagu säilitada või saavutada siis mingi väga niisuguse stabiilse ja turvalise ja tegelikult see on hästi tugev spirituaal nagu energiakaart. Et see tähendab nagu spirituaalset tasakaalu, et keegi peaks siin saavutama siis lammastest hästi suure spirituaalse tasakaalu selle aasta jooksul. Muidugi on see ka huvitav, sest teise rea alustuseks on välja anda karikate baas. Ja baasid võivad olla hästi nooruslikud energiad ja see kaart räägib ka hästi tugevalt nagu intuitsioonist, nagu see kuukaart. Aga karikate baas võib tähendada ka kellegi jaoks nooremapoolset romantilise austaja energiat või emotsionaalse austaja energiat. Et see võimalus siin on olemas. Muidugi nüüd natukene peab siin olema ettevaatlik, eks ju. Et siin on see kuradi kaart nagu, et see nooremapoolne austaja ei tohi ka liiga noor olla, eks ju, siin praegu uudistes on siuksed asjad tulevad välja, et inimesed teevad väga imelikke asju maailmas, eks ju, et natukene peab siin ettevaatlik olema, aga jällegi, ma ütlen, et tuleb siin usaldada enda mingit sisetunnet või intuitsiooni, et kui te tunnete, et mingi olukord on nagu vale,
või midagi on valesti selles olukorras, siis tasub enda seda sisetunnet selles olukorras usaldada ja võib-olla vältida siukseid olukordi. Ja tuleb järgmisena välja kohe siis ka õnneratas. Ja õnneratas on siuke kaart, mis ütleb, et koha peale ei tohi jääda seisma, täpselt nagu mõõdukuse kaartki, sest õnneratas ütleb, et siis hakkab teid saatma nagu mingi ebaõnn või mingid asjad võivad sootuks nagu ära lõppeda. Aga kui te tegutsete jällegi stabiilselt, rahulikult, läbimõeldult mõõdukuse kaardiga, eks ju, siis on siin mingid uued võimalused, uued valikud ja õnneratas, eks ju, õnne, mis tähendab õnne. Ja see kaart ütlebki siis seda, et kui te ise tegutsete, siis te justkui oletegi ise enda õnnesepp ja ise on teil võimalik siin midagi luua või midagi üles ehitada, mulle tundub. Ja ma ei tea, kas see on mingi suhteenergia või millega see seotud on, vaatame, mis siit tuleb veel. Ahaa, ja siit tuleb veel midagi. Eelviimase kaardina on siit välja anda karikate 7. Ja 7 kaarti võtame siis kokku ka, kuna hobune on 7. tähtkuju loomajärjestuses, siis igale loomale tuleb siin 7 kaarti, aga karikate 7 on siin lamastele huvitav, sest karikate 7 räägib mitmetest võimalustest ja valikutest ja see on suurte ootuste ja lootuste kaart. Aga see kaart hoiatab ka mingi minevikust tehtud vea vastu. Et ta ütleb, et kui te teete nagu läbimõtlematu hooletu valiku, siis te kordate mingit tsüklit, mis oli teil minevikus kuradi kaardiga. Ja see võib olla seotud mingi romantilise valikuga. Et kui te teete siin mingi vale valiku, siis te võite korrata mingit tsüklit, mis teil oli minevikus, et ärge siis kindlasti vale valikut tehke. Et tundub, et siin on võimalusi ja valikuid oma jagu selle karikate 7-ga. Ja kindlasti ei tasu siin kiirustada millegiga. Lambad, vaatame siis, mis tuleb lõpetuskaardiks lambale hobuse aastal. Lõpukaart lambale hobuse aastal. Lõpukaart lambale hobuse aastal on ja lõpukaart lambad on tähekaart. Tähekaart võib siin tähendada mingit meeletut suurt potentsiaali ja arengut. Keegi võib siin saada ka kuulsaks, lambad, ma ei tea, millega te tegelete. Hobuse aasta peaks olema hästi siuke aktiivne, et siin on väga hea aeg ilmselt tegeleda mingite sportide ja siukeste asjadega, aga kindlasti ka loovusenergia on siin väga hea. Hobune on tööloom, eks ju, et põhimõtteliselt see kaart ütleb, et kui teete tööd, näete vaeva, siis tulevad ka tulemused ja tähekaart tähendab meeletult suurt potentsiaali ja see on natukene niisugune nagu universumi pooldamise või nagu kaitsekaart, mis justkui ütlebki siis seda, et kui te ise panete aega ja energiat mingitesse olukordadesse, siis universum annab teile need võimalused, et need oleksid teie jaoks edukad. Ehk siis väga hea lugemine lõpetuseks siin lammastele, võib-olla minevikus natukene mingid negatiivseid asju, liigselt ei tasu siin kiirustada, ei tohi lasta kellelgi endale mingit pudi silma ajada, eks ju, ja tuleb teha tarke valikuid. Muidugi esimene tark valik on see, et te panete sellele videole pöidlanupu ja siis kirjutate ka kommentaari, et soovite pusaloosis osaleda, kui need mõõdud olid teie jaoks sobivad ja kui olete võitja, siis ma kirjutan teie kommentaarile vastuse, et olete võitnud. Lambad, see oli siis selle aasta teie video, oli meeldiv ning võib-olla kohtume aasta pärast taas. Tšau kõikidele ahvidele ja vaatame siis üle, mida see hobuse aasta on toomas teile. Mis on tulemas siit ahvile? Mis on tulemas ahvile hobuse aastal? Ja alustuspilti vaadates väga hea. Huvitav, 2 kaarti ainult peidus. Ma ei tea, kumb neist nüüd oli see õigesin, mis viimane oleks pidanud olema. Need jäävad siia, need tulevad siia. Ja esimese kaardina on ahvi jaoks väljas kohtukaart. Kohtukaart on tegelikult tõdede kaart, suurte avastuste ja selguste kaart. Aga hästi suur siuke nagu spirituaalne ärkamine, et see võib tähendada eneses selgusele jõudmine. Mingi otsuse olukorra suhtes, aga samas see on siuke vabastav energia, et see ütleb, et tänu mingile selgusele või mingile tõele keegi saab lahti lasta millegist negatiivsest minevikus. Et ma ei tea siis, kas see on täpselt nüüd teie energia, võib-olla mingi inimese energia, kellega teie olete seotud ahv. Et keegi saab siin vabaneda mingist negatiivsest asjast, nagu et selles suhtes see on hästi positiivne energia.
muidugi nüüd teise kaardina hüppas siis laua peale koheselt müntide emand. Müntide emand võib tähendada siin nüüd teie energiat, võib olla mingi austaja, partneri, lähedase isiku energiakaart. Tegemist võib siis olla materiaalselt heal järjel oleva inimesega, võib tähendada viljakat inimest, eks ju, see on niisugune ka raseduse energia. Noh, ta on naisenergia kaart, aga võib ka mõnikord emanda taga olla peidus meesterahvas, eks ju. Et ma siin sugu 100% ei ütleks, pigem ütlen naisterahvas, aga mitte 100%, eks ju. Stabiilne, turvaline isik, müntidega isikud on enamasti sellised ka usaldusväärsed isikud, pigem natukene aeglasem energia, ehk siis inimene, kes on rohkem võib-olla 2 jalga maa peal. Nüüd samas kolmanda kaardina oli siin teie jaoks väljas rippuv mees või poodu ja see võib tähendada siin nüüd siis ahvi jaoks mingeid segaseid tundeid või mingeid segaseid emotsioone. Palju asju võib toimuda siin korraga samal ajal. See võib ajada nagu segadusse, eks ju, aga kindlasti kaart ütleb, et kui te tunnete, et te olete segaduses või te olete kurb või kuri või midagi sellist, siis või emotsionaalne, eks ju, et siis kindlasti ei tasu teha mingeid olulisi või tähtsaid otsuseid, et see kaart ütleb, et tuleb nagu maha rahuneda. Ja mina omalt poolt võib-olla ütleks, et see on pigem niisugune kaart, et ei tohi lasta ümbritseval müral ennast nagu liigselt palju häirida. Et siin võib olla palju asju nagu korraga samal ajal, aga kui te keskendute enda mingile kindlale asjale, siis tegelikult ei ole siin olukorras midagi nagu hullu. Et see ongi nagu niisugune rahulikuks jäämise kaart, et isegi kui toimub torm, siis üritage jääda rahulikuks. Ja seda muidugi ütleb ka teise rea esimene kaart, mis on siis mõõdukus ja mõõdukuse kaart on täpselt niisugune, mis ütleb, et kõike võib, aga kõike võib mõõdukuse piires. Vabandust. Ja see kaart siis ütleb nagu seda, et kindlasti tuleb nagu tegutseda, et ei tohi jääda koha peale nagu seisma, aga tegutsemisel ei tohi te ka kiirustada, et te peate tegema läbimõeldud otsuseid ja valikuid, et 2 kaarti juba järjest viitavad ühele ja samale asjale, läbimõeldud otsustele ja valikutele ja mitte liigsele kiirustamisele. Et see tundub, et on siin ahvide jaoks sellel hobusaastal äärmiselt tähtis mitte üle kiirustada mingites olukordades mingite otsuste või valikute tegemisega. Et mõõdukuse kaart ütleb, et peab tegutsema, peab olema järjepidev, aga ei tohi kiirustada. Nüüd järgmise kaardina on siin ahvide jaoks väljas mõõkade 4 ja mõõkade 4 väga hea tegelikult mitte kiirustamise jaoks, sest mõõkade 4 on niisugune aja mahavõtmise ja puhkamise kaart. Aga mõõkade 4 pigem soovitab pühendada aega või energiat siis iseendale. Et ta võib öelda nagu seda, et te olete liiga palju enda energiat välja andnud ja võib-olla valedele inimestele. See võib olla suhtluse näol mõõkadega, eks ju. Aga mis iganes see on, see energia väljaandmine teistele, siis peaksite rohkem pühendama seda aega nagu endale. Et siin on natukene niisugusest ärevuse või mingit stressi energiat, aga põhimõtteliselt mõõkade 4 ütlebki, et kui te pühendate rohkem iseendale aega või hindate rohkem iseenda aega mingis mõttes, siis see tuleb teile nagu pikas perspektiivis kasuks ja te vabanete mingist ärevusest või mingist stressist, mulle tundub. Ja huvitav, no nii, eelviimase kaardina on siin ahvidele väljas karikate kuningas ja noh, nüüd tuleb mees energia tõesti siia lugemisse sisse. Muidugi karikate kuningas, eks ju, on kõige rohkem potentsiaaliga naisisik kõikidest kuningatest, sest karikad on seotud spirituaalsusega ja nii-öelda ikkagi öeldakse ka, et see spirituaalpool tuleb sellelt naispoolelt, nagu et ka mehed, kellel on seda nagu spirituaalne energiat, et see tähendabki, et nendel meestel on mingil määral seda nagu naisenergiat, on ju. Samas kõikidel inimestel peaks olema mingi vaist ja mingi meel, eks ju, et mina seda päris nii ei arva, aga noh, ütleme niimoodi, et nagu ma ütlesin ennem juba, et nii emandate kui kuningate taga võib olla teise sugupoole inimene. Noh, selles lugemises muidugi naisenergia on võib-olla naisenergia, meesenergia ongi meesenergia. Aga karikate kuningas on kindlasti niisugune hästi avatud meelega inimene, hästi nagu eluküps, hindab olukordi kaine meele mõistusega, täpselt see, mida siin lugemises nagu vaja on, eks ju. Ja tegemist võib olla nagu emotsionaalse inimesega, aga inimene me peaks oskama ka enda emotsioone nagu hästi kontrollida. Et ma ei teagi siis nüüd ahvid, kas te saavutate ise selle energia või on see mingi austaja, partneri, lähedase isiku energiakaart. Võimalusi on siin ja võimalusi on mõlemale sugupoolele. Et kui hetkel ei ole elus seda inimest, siis võib tulla see inimene, eks ju, lähitulevikus ja võib ka tähendada juba hetkel teie läheduses mingit olevat inimest.
Aga no nii, viimase kaardina on ahvi jaoks väljas kuradi kaart. Ja väga huvitav, sest kuradi kaart oli just ka siin lamba lugemises või lammas või kits, eks ju, ja noh, kaljukits, et mingi kaljukitse energia siin ahvidel tuleb ka sisse, ma ei tea, kas on mingi kokkupuude mingi kaljukitse tähtkujuga, muidugi nendesse tähtkujudesse ei jääks kinni, et pigem kui see ei ole siin teie enda sihuke mingi võimekuse energia, siis tasub ettevaatlik olla mingite toksiliste inimestega, mingite halbade harjumustega, mingite sõltuvustega või negatiivse mõtteviisiga või mingite illusioonide vangis olemisega, et siin kohtukaart kohe alguses nagu ütles ära, et te saate vabaneda mingist negatiivsest energiast ja mõõkade neljaga siin ka oli vaja nagu vabaneda mingist ärevusest või stressist, et te peate olema ettevaatlik, et keegi ei üritaks siin nagu tagasi teid viia mingisse sellisesse negatiivsesse nagu olukorda või energiasse, et tundub, et siiamaani pigem olete hakanud pääsema mingist olukorrast, et soovitan seda nagu head teed jätkata, ahvid, aga kindlasti tehke tark otsus, pange pöidlanupp sellele videole, osalege pusaloosis, pange kommentaar, kui mõõdud pusal sobisid ja muidugi siis, kui võidate, vastan teile kommentaariga, et olete võitnud. Aga oli meeldiv, ahvid, ja kohtume võib-olla järgmine aasta taas. Tšauki-tšau kõikidele kuukedele ja vaatame siis üle, mida see hobuse aasta toob teile ja mis on tulemas kuukedele hobuse aastal. Mis on tulemas kukkedele hobuse aastal ja väga huvitav. Hea küll, jätame selle lõpukaardi hetkel võtmata. Ahaa, ja täpselt mul oli õigus, sest lõpukaart oli siin all peidus. Mul oli õigus, aga ainuke kaart, mis kukkede jaoks lendas laual õiget pidi, on armastajate kaart. See võib tähendada kaksikleegisidet ja hingesugulussidet. Mõnikord võib tulla teie ellu mingi suhe, et teile midagi õpetada, see võib siis olla mingile füüsilisele kontaktile üles ehitatud suhe või side. Nendega võib-olla natukene peate olema ettevaatlik, samas kui te ei ole midagi õppinud, siis oleks aeg õppida, eks ju, siis te peate selle nagunii läbi tegema, kuni te õpite, sest enamasti elu korrutab meile õppetundi, kuni me neist õpime. Armastajate kaart muidugi hingesugulusside. See võib ka väga tugevalt tähendada, et tuleb siin kukkede ellu väga ideaalne inimene, kellega on võimalik pikaajalisi sidemeid või suhteid luua. Siin on hästi palju romantikat, siin on muidugi hästi palju kirge ja kirega kaasneb ka rasedus, et natukene raseduse energia ka siin, et armastaja kaart, see rasedus, eks ju, võib ka tähendada sidet lapsega, et hingesugulusside, eks ju, et sellepärast see armastajate kaart on sihuke hästi huvitav ja eriline, et võimalusi tundub, et siin kukele selleks aastaks peaks olema. Muidugi nüüd teise kaardina kohe väljas siis õigluse kaart ja see on hästi huvitav, sellepärast et teine kaart, juba suur arkaan, hästi võimas sihuke nagu muutuste energia. Õigluse kaart muidugi räägib sellest, et justkui universum paneb paika selle, et ausus ja õiglus valitseks ja see võib tähendada seda, et te tulete välja mingist justkui siis ebaõiglasest olukorrast võitjana, mulle tundub. See võib tähendada teie jaoks positiivseid uudiseid või mingit positiivset üllatust, kui te hetkel otsite mingit vastust mingile küsimusele, siis võite saada mingi hästi positiivse vastuse või mingi positiivse lahenduse mingile olukorrale. Aga kui olete minevikus siin jäänud nagu kannatanuks, eriti mingites suhetes või sidemetes, siis tundub, et te tulete välja sellest võitjana ja mul võib täitsa õigus olla, sellepärast et kolmanda kaardina on siin kukkede jaoks väljas ka ülempreest rinna ja see on tarolugeja energiakaart. Ma ei tea, võib-olla kuked olete te ise tarolugeja, on teil mingi austaja tarolugeja, väga võimalik on ju, et keegi siin näeb mingeid asju väga selgelt või tajub asju väga hästi. Muidugi see on hästi suur sihuke spirituaalse ärkamise energia, et see võib tähendada teie enda mingit eneseavastust selle hobuse aasta jooksul. Hakata asju tajuma paremini, võib-olla inimesi, see on avastuste kaart, aga ta võib ka tähendada saladusi. Te võite mingeid saladusi siin teada saada ja õigluse kaart pidi ka mingit selgust tooma, eks ju. Et sihuke müstiline energia, et kui te olete otsinud tõesti mingitele küsimustele vastuseid, siis tundub, et need on nagu tulemas. Samas ma ei tea, midagi võib siin olla selle spirituaal millegiga seotud, nagu et kas te teete ise mingit tarolugemisi või saate hästi resoneeruvaid tarolugemisi või
ma ei tea, midagi siin sellega võib olla seoses, et huvitav siuke tarolugeja energia nagu kukkede jaoks siin ja vau, tarolugeja ütleb teile, et saate rikkaks kuked, sest mina olen tarolugeja ja teise rea esimese kaardina tuleb välja tänasel lugemise esimene äss ja kuked võtavad siis müntide ässa endale: küllus, viljakus, rahulolu, hea õnn. Noh, mündid, eks ju, on väga hea materiaalne või tööalane energia, võib tulla saavutusi, palgakõrgendusi, ametitõuse. Samas siis üllatused, kingitused, aga hästi suurelt siis müntide äss on seotud soovide või unistuste täitumisega. Et kuked tasub siin see aasta siis suurelt unistada ja on siin potentsiaal, et on tulemas väga head saavutused teie jaoks. Nüüd, okei, kuked hakkavad lammutama, sest tuleb siit teise kaardina teise rita välja mõõkatäss. Ehk siis 2 ässa nüüd korraga. Esimene rida on kõik suur arkaan ja teine rida on kõik ässad või? Oi, see läheb väga meeletuks siin kuked. Mõõkatäss, ülimalt hea selguste, lahenduste kaart, illusioonidest vabanemine võib-olla isegi, eks ju. Et kaart ütleb, et kui teil ei ole olnud küsimustele vastuseid, siis need vastused tulevad iseenesest nagu teie juurde põhimõtteliselt. Ja tuleb selgus ja tuleb lahendus ja muidugi mõõkatäss on selles mõttes ka hästi huvitav, et ta on hästi edukas ja hästi võidukas kaart, aga ta on kõige edukam siis mingite uute alguste suhtes. Et ta võib teile öelda midagi, et kui te olete midagi mõelnud proovida või alustada kuked, võib-olla te peaksite taroga hakkama tegelema, väga võimalik nagu. Ja see võib teil mingi hästi kiiresti võib midagi teil arenema nagu hakata, eks ju. Et siuke edukas, väga edukas energia on siin kukkedel hetkel ja tuleb juurde. Eelviimase kaardina tuleb siit välja maailm ja maailm on jällegi suure arkaani kaart ehk teil on 4 suurt arkaani ja 2 ässa. Ma korra vaatan, väga huvitav. Tahtsin lihtsalt teada, et kas siin tuleb mõni tavaline kaart ka või ei tule ja ütlen kohe ära, et ei tule. Ehk siis maailmakaart, suur arkaan. Lõpetab ära suure arkaani, see tähendab seda, et teie elus lõpeb ära mingi vana tsükkel ja algab täiesti uus tsükkel. Edukas, võidukas, uued võimalused, valikud, inimesed. Maailmakaart ütleb seda, et terve maailm on teile nagu avanemas. See võib tähendada ka reisimist, kolimist, mingit asukoha muudatust. See asukoha muudatus võib olla just see, mis kaasa toob mingi teise eduka muudatuse. Et meeletult palju võimalusi tundub, on siin kukele see aasta tulemas. Ei oleks ise arvanudki, et ma tean, et koer on järgmine nagu kukest, et koer on hobusega nagu hästi hea sõbramärk, et enamasti sõbramärkide aastal on ka head nagu, aga kuked, kuna on täpselt siin enne koera, eks ju, et võib siin tulla, et teil on võib-olla isegi 2 aastat järjest siukest edukat aastat. Ma ei tea, kuidas teil see eelmine aasta oli, eks ju, aga viimase kaardina on siin väljas siis kuukaart. Ja kuukaart on natukene siuke saladuste kaart, pettuste, illusioonide kaart. Kindlasti olge ettevaatlik, ärge laske kellelgi siin endale mingit pudi silma ajada või ma ei tea, vett kõrva kalata. Ma ei tea, mis öeldakse, eks ju. Pulli teen rohkem, aga kuukaart muidugi räägib ka hästi tugevalt intuitsioonist ja enda sisetunde usaldamisest. Et mul on siin siuke tunne, et te peate rohkem usaldama iseennast, mitte seda, mida teised inimesed teile nagu soovitavad, eriti võib-olla, mis on seotud mingite romantiliste valikute tegemisel. Keegi võiks kellelegi siin ka minevikus meelega halba nõu anda, et ta teeks mingi vale valiku. Väga huvitav, midagi on siin seotud taroga, spirituaalsusega, aga 2 ässa, et väga edukas ja kõik suur arkaan, et kuked, ootan teilt suuri muutusi. Kõige suurema muutuse saate kohe ära teha, vajutades videole seda pöidla nuppu ja lisage kommentaar, et soovite osaleda siis pusaloosis, kui pusamõõdud teile sobisid ja kui võidate, siis vastan teile kommentaariga, et olete võitnud ja siis suhtleme edasi. Aga see oli siis selleks korraks teie lugemine, oli meeldiv ja äkki kohtume järgmine aasta taas. Tšau kõikidele koeradele ja hobuse aasta siis teie jaoks peaks olema üpris positiivne aasta, sest koer ja tiiger on mõlemad hobuse sõbramärgid. Ja kindlasti siis loodan, et tuleb kõikidel koeradel hästi hea aasta ja vaatame, mis siit siis kaardid näitavad. Mis on koerale tulemas hobuse aastal? Mis on koerale tulemas hobuse aastal?
ja algus ei ole üldse paha ja võtame siit ühe kaardi veel ja olemas on. Pärast vaatame siit lõpus võib-olla ühe juurde, aga esimese kaardina oli siis koera jaoks kohe väljas müntide 9. Ülimalt hea siuke nagu töö ja raha ja edukuse energia. Võib-olla tähendab ka loovust. Ütleme niimoodi, et ta on hästi iseseisev energia, mis võib tähendada selles mõttes natukene mingit sükest üksildustunnet. Et enamasti on see, et kui te ehitate mingit justkui kindlust üles, siis tihti ehitatakse seda üksinda ja ei ole aega mingite muude asjade jaoks. Aga müntide 9 on alati tähendanud ka mingit sükest võimalust mingiks netis algavaks suhteks, mis võib siis viia kokkusaamiseni. Ma ei tea, mis siin täpselt on, et müntide 9 on siuke energia, et ta räägib nagu rahulolust ja luksuslikust elust ja kõigega toimetulekust. Et siin keegi saab siis nagu väga rahul olla, koerad, et müntidega asjad, töö, karjäär, mingid siuksed asjad kindlasti, kui te panete energiat sisse, saate ka tulemusi häid. Teise kaardina on siin muidugi väljas, aga ülempreestrinna. Ülempreestrinna on siis siuke tarolugeja energia, ma ei tea, koerad, võib-olla te tegelete taroga, võib-olla vaatate palju taro, nojah, kui te taro praegu vaatate, siis ilmselt te vaatate taro. Mingid taro lugemised võivad väga hästi siin aasta jooksul võib-olla resoneerida, midagi võite ise avastada, see on siuke nagu hästi suur eneseavastuse või spirituaalärkamise energia ka. Muidugi ta mõnikord räägib mingitest saladustest või kavalustest, et te võite mingi saladuse teada saada või avastada, et keegi üritab teid mingi üle kavaldada siin mingis olukorras. Materiaalsete asjadega natukene tasub ettevaatlik olla, eks ju, et usaldada enda intuitsiooni, et kui midagi nagu tundub valesti, siis tasub uskuda ennast natukene rohkem ja kontrollida. Aga tihti see on selline asi, et te võib-olla hakkate hoopis ise tajuma paremini inimesi ja olukordi. Et võib-olla hakkate väga hästi nagu aru saama, et kes on teiega siirad ja kes üritavad teid nagu ära kasutada või midagi sellist. Aga mingi täiesti uus algus on siin koeradele tulemas, sest kolmanda kaardina on siin väljas narri kaart ja narr tähendab alati uusi võimalusi, uusi valikuid, uusi inimesi. Ta on hästi kerge ja siuke nagu murevaba energia, et vooluga kaasa minemise energia ja ilmselt ongi siin see, et kuna koerad on siin hobuse aastal enda sõbra märgis, siis nad peavadki lihtsalt vooluga kaasa minema ja mitte liigselt palju põdema. Muidugi narrikaart on ka natukene nagu hoiatav, mis ütleb, et olge tähelepanelik, et te kaljuservalt ise alla ei kõnni. Aga ta ütlebki siis juhib tähelepanu sellele, et te peate ise olema lihtsalt piisavalt tähelepanelik, et te ise ei tee mingeid rumalaid või lolle vigu, mis võivad nagu kätte maksta. Ja kui te ise olete piisavalt tähelepanelik, siis ta ütlebki, et ei ole vaja siin liigselt palju nagu karta, usaldage ise ennast ja tegutsege. Et väga hea energia ja no nii tuleb teise rea alustuseks koerale välja ka karikate 10. Ja karikate 10 on siis väga hea siuke pereõnnekaart ja head aegade ettekuulutused. Kõik 10 lõpetavad enamasti ära siis vana, võib-olla mitte nii edukat tsükli ja alustavad uut paremat tsüklit siis. Aga karikad on ikkagi emotsionaalne ja romantiline energia ja tähendab ta positiivseid emotsioone ja harmooniat ja turvatunnet ja tasakaalu ja sellist nagu just nagu õnne energiat, eks ju. Et tundub, et just emotsionaalselt algab siin siis koerade jaoks mingi hästi õnnelik nagu uus tsükkel ja võib ka siis olla peretsükkel. Ja tõesti tuleb siit mingit laste energiat või noorte energiat sisse ka, sest eelviimase kaardina, ei ole see eelviimane, ühe võtan veel siit pärast. Järgmise kaardina on siin välja anda siis sauade baas. Nooruslik energia võib tähendada uusi huvitavaid ideid, mõtteid, plaane. Sauad muidugi aktiivsus, loovus, kirglikkus, igal juhul tegutsemise energia, et see kaart tähendab entusiasmi. See kaart võib teile öelda midagi sellist, et kui te minevikus midagi proovisite ja võib-olla ei tulnud välja või kukkusite läbi, siis võib-olla nüüd aeg uuesti proovida, olla piisavalt julge, võtta võib-olla väikseid riske ja tegutseda. Et siuke entusiasmi energia ja tegutsemise energia, mis võib sihile kedagi viia. Muidugi, kuna see on siukse nooremapoolse isiku energia, et võib ka olla isiku energia kaart, et võib kellegi jaoks tähendada nooremapoolset kütkestavat kirlikut austajat. Tal on küll tugev seksuaalenergia, mis ei pruugi alati hea olla, aga samas kuna siin ees on see karikate 10, siis see võib olla keegi, kellega on võimalik luua pere ja sauadega siis see seksuaalenergia on jällegi
sihuke võib-olla natukene liiga võimas ka jälle teistpidi, et mitte, et inimene on seksuaalenergia peale väljas, vaid võib see koheselt tähendada ka rasedust. Et võimalusi siin on igalt poolelt siis koerale ja tuleb siit eelviimase kaardina siis välja anda karikate 6, mis on nüüd huvitav, sellepärast et karikate 6, ta on sihuke üllatuste või kingituste kaart või hästi sihuke kerge ja mänglev energia, aga ta tihti räägib siis kas suhtest või sidemest suurema vanusevahega. Ja nagu ma ütlesin, siin ees just oli see nooremapoolne või austaja, eks ju. Et väga suur tõenäosus on, et siin koeradel võib olla või tekkida siis mingi suurema vanusevahega side või suhe. Samas jällegi karikate 6 on ka sihuke kaart, mis võib tähendada minevikust tagasi tulevaid inimesi. Aga see on sihuke nagu inimene, keda te ei ole nagu aastaid võib-olla näinud, mingi mineviku inimene, lapsepõlve sõber, lapsepõlve armastus, midagi siukest. Et ma ei tea, mis see siin täpselt on, aga mingi potentsiaal on seal ka nagu olemas, pigem panustaks sellele suuremale vanusevahele siin. Aga vaatame lõpetuseks lõpuenergia, lõpukaart koerale hobuse aastal. Ja väga huvitav, siin on ka teistele loomadele tänasega seda kaarti tulnud ja viimase kaardina on siin koera jaoks väljas õnneratas. Ja noh, teie jaoks peaks nagunii olema sihuke hea aasta, õnneratas peaks saatma veel õnne juurde, aga seda ainult siis, kui te ise nagu tegutsete, et see õnneratas on põhimõtteliselt sihuke, igaüks on enda õnne sepp kaart, sest see kaart ütleb, et kui te ise tegutsete, siis universum saadab teile juurde uusi võimalusi, valikuid ja saadab teid ka hea õnnega. Aga ta ütleb seda, et kui te jääte liigselt kauaks ise ühe koha peale nagu seisma ja ei tegutse, siis võib teid saatma hakata ebaõnn ja mingid asjad või mingid olukorrad võivad nagu ära lõppeda tänu sellele, et igal juhul tasub siin nagu edasi tegutseda, terve lugemine rääkis siin mitte liigsest põdemisest ja tegutsemisest, eks ju, ja võib-olla enesetunde usaldamisest, aga üldplaanis ei näegi siin midagi halba, et ilmselt tegutsege lihtsalt edasi, olge ettevaatlik ja siin on võimalik, et võib tekkida päris palju suuri arenguid, et kuna siin on see karikate 10, mis tähendab uut väga head tsüklit ja müntide 9 kohe andis välja siukest külluse ja eluga rahul olevat energiat. Nii et loodan, et kõikidel koeradel tuleb hea aasta, muidugi kindlasti tuleb ta siis, kui te vajutate kohe sellele videole seda pöidla nuppu ja viskate ka kommentaari, kui soovite siis pusaloosis osaleda, kui pusamõõdud teie jaoks sobisid. Kui võidate, viskan teile kommentaari vastu, et olete võitnud ja siis suhtleme juba edasi. Aga koerad, oli meeldiv ning äkki kohtume järgmine aasta taas. Tšau kõikidele sigadele ja vaatame siis üle, mida see hobuse aasta on toomas teile. Ja mis on tulemas siin sigadele hobuse aastal? Mis on tulemas sigadele hobuse aastal? Ja väga-väga huvitav. Hetkel tundub päris hea. Ja võtame lõpukaardi ka. Lõpukaart sigadele hobuse aastal ja libises välja. Nii, lähme niimoodi ja niimoodi. No nii. Esimese kaardina sigade jaoks on siin kohe väljas müntide 10. Ja müntide 10 mina ütleks, et on tegelikult kõige parem 10 kaart, mida saada. Sest müntide 10 räägib ülimast küllusest ja rahulolust. Müntide energia on küll materiaalne ja rahapärane, aga samas see külluse energia on ka armastuse energia ja viljakus võib tähendada ka rasedust, eks ju, selle müntide energia sees. Ja müntide 10 on alati olnud väga hea ka nagu pereasjades, et ta tähendabki üldist küllust ja rahulolu. Ja noh, 10 siis ütleb seda, et peaks siin nii-öelda sigade jaoks siis lõppema ära võib-olla mitte nii edukas mingi periood, eks ju. Ja algame siis uus parem tsükkel. Muidugi sigade jaoks oli 2025 aasta enamus siis periood oli siis mao aasta ja madu ja siga on siis omavahel vaenlased. Ehk siis kui oli teil natukene kehv aasta siin sead, siis peaks kindlasti kõvasti paremaks minema. Et enamasti selle vaenumärgi aastal ongi siis võib palju halbu asju juhtuda ja palju suuri muutusi, eks ju, vanemad võivad surra ja mingid siuksed asjad on väga tavalised asjad siis vaenu aastal.
aga nagu ma ütlesin, enam ei ole vaenu aasta ja on hobuse aasta ja teise kaardina on teil väljas ka sauade 7 ja sauade 7 on endale enda põhimõtetele kindlaks jäämine. See on niisugune kindla peale tegutsemine ja ta võib mõnikord tähendada seda, et mingid kõrvalised inimesed või halvad inimesed, natuke olge ka sõprussidemetega ettevaatlikud, et keegi teile ei ürita meelega nagu mingit halba nõu anda, et te kuhugi vales suunas nagu liiguksite. Et pigem see kaart ütleb nagu seda, et kõige lihtsam on usaldada siin iseennast ja enda sisetunnet ja selle järgi nagu tegutseda ja enamasti teie sisetunne ei peta teid. Ja kolmanda kaardina ongi siis sigade jaoks siin väljas kuukaart, mis räägib natukene pettustest, illusioonidest, saladustest, võib-olla valedest, aga jällegi teiselt poolt hästi tugevalt spirituaalenergiast, intuitsioonist, enda sisetunde usaldamisest. Kuukaart on natukene siuke nagu kahe vahel olemise energia, et ma ei tea, kes siin mingis olukorras nagu kahe vahel on, aga mul on siin siuke tunne, et kui te ise oletegi mingis olukorras nagu kahe vahel, siis pigem usaldage iseennast. Et see eelmine kaart, see sauade 7 natukene seal negatiivse poole pealt ütleb, et keegi võib meelega üritada teid nagu segadustundesse ajada. Küll aga teine rida läheb seesama energia edasi, tuleb seal mõõkade 2. Mõõkade 2 on siuke kahe vahel olek, võib-olla ka nagu mingi illusioonide vangis natukene olek või otsustusvõimetus. Ma ei tea, kas olete teie siin mingis olukorras kahe vahel või on keegi teie suhtes mingi otsuse mõttes kahe vahel, keegi on siin nagu kahe vahel või keegi peaks siin tegema ära mingi otsuse või mingi valiku ja siis liikuma selles nagu õiges suunas edasi. Aga mul on siin siuke tunne huvitav, et ma ei tea sealt, kas te ise ei ole siin nagu minevikust lahti lasknud, sest järgmise kaardina on siin välja anda mõõkade 6. Ja mõõkade 6 on siis siuke kaart, mis ütleb, et raskused on juba nagu seljatatud ja ületatud, aga keegi hoiab liiga kõvasti kinni nendest mineviku tunnetest või emotsioonidest või kogemustest siis, et kaart ütleb, et te peaksite nagu positiivsemalt suhtuma enda olukorda. Et väga võimalik, et siis tõesti siin sigadel see 2025 ja mao aasta nii-öelda oli siuke nagu raske või isegi laostav, aga tegelikult täpselt nüüd ongi see hetk, et see aasta on möödas. Nüüd, kui te seda video näete, on juba kindlasti vähemalt hobuse aasta ja teil ei ole vaja 6 aastat muretseda enda vaenu aasta pärast uuesti, eks ju. Ja kõige lisaks on 6 aasta pärast tulemas hoopis teie enda aasta. Nii et kõik on siin nagu hästi, et 12 aastat ei tule vaenu aastat praegu, on ju. Ja suhtuge sellesse positiivselt, sest te ületasite siin mingi väga suure raskuse või mingi probleemi, mulle tundub. Muidugi on siit eelviimase kaardina tulemas sigadele välja ka armastajate kaart. See on huvitav armastajate kaart. Ta ei pea alati tähendama romantilisi sidemeid, aga tihti ta tähendab sellega seosnevat. Aga võib ka tähendada mingit väga head sõprussidet, muidugi võib ka tähendada kaksikleegi sidet, kas midagi või keegi tuli teie ellu, tegemist võis olla mingi füüsilise suhtega, et teile midagi õpetada. Kui te sellest ei õppinud, siis tuleb uuesti sarnane inimene ilmselt. Kui õppisite, siis on hästi. Muidugi hingesugulusside võib tähendada kindlasti seda, et teie ellu võib tekkida nüüd justkui ideaalne inimene, siis kellega pikemat nagu tulevikku luua. Samas muidugi selle kaardiga, kuna siin on hästi palju romantikat ja samas ka kirge, siis see kaart võib tähendada rasedust ja hingesugulusideme kaart võib tähendada ka siis sidet lapsega, sest ta on number 6 kaart ja number 6 on pereenergia numeroloogias. Ja siin on nagu palju siis võimalusi, ma ei tea sealt, kas teil on siis siuke nagu lapse energia või mingi partneri energia, aga mul on siuke tunne, et nii kui te jätate nagu enda mineviku tõeliselt lasete lahti millestki, siis algab teie jaoks mingi täiesti uus tsükkel, kus te saate liikuda enda mingis valitud suunas ilma mingite takistusteta või piduriteta, mulle tundub, ja on seal võimalik siis leida justkui ideaalne inimene tulevikus ja seda ütleb ka tegelikult viimane kaart, mis on siin sea jaoks siis karikate 10 ehk lisaks müntide 10-le tuli nüüd siia karikate 10 juurde, mis siis nagu kinnitab seda number 10 kaarti, et uut paremat tsüklit ja karikate 10 on nii-öelda hea perene tsükli kaart või head aegade ettekuulutuse kaart. Hästi palju positiivseid emotsioone, harmooniat, tasakaalus on ka turvatunde kaart.
aga tõesti siis nii müntide 10 kui karikate 10 ütlevad seda, et peaks sigade jaoks olema nüüd see raske vaenuaasta läbi ja hobuse aasta toob siis kaasa täiesti uue energia. Muidugi läheb teil kindlasti väga hästi, kui te vajutate sellele videole seda pöidlanuppu, viskate kommentaari, kui soovite osaleda siis pusaloosis, kui pusamõõdud teile sobisid, kui peaksite võitma, viskan teile kommentaari vastu, et te olete võitnud ja siis saame edasi arutada. Aga sead, oli meeldiv ning äkki kohtume järgmine aasta taas. Tšau kõikidele rottidele ja on siis järjekord nüüd teie kätte jõudnud. Muidugi nüüd hobuse aasta on siis rottidele justkui selline vaenumärgi aasta, ehk siis võib-olla ei ole see päris see aasta, kus teha igasuguseid mingeid investeeringuid ja alustada uusi firmasid. Küll aga samas ei saa ma kellelegi öelda, et peaksite selle põhimõtte pärast ennast nagu tagasi hoidma, et see võib-olla ka jälle ei oleks õige, et võib-olla te see aasta loote firma, ehitate seda 20 aastat üles, teenite sealt väga head raha ja võib-olla siis 20 aasta pärast läheb pankrotti, et see ei ole piisav põhjus, et öelda, et nüüd tegite enda vaenu aastal selle firma, et see päris nii ei ole, aga pigem jah öeldakse, et vaenu aastal tasub natukene madalamat profiili hoida, võib-olla mitte liigselt palju kulutada ja võib-olla pidutseda tasub ka vähem siis rotid sellel hobuse aastal. Aga vaatame, mida kaardid näitavad, mis on tulemas siin rottidele hobuse aastal. Mis on tulemas rottidele hobuse aastal? Mis on tulemas rottidele hobuse aastal? Ja kukkusid siit mingid kaardid alt välja, hea küll. Kui nii peab olema, siis nii peab olema. Ja noh, kaardid muidugi alustuseks, jah, siin kõige parem energia ei ole. Et esimese asjana tuleb rottidele siis sisse see karikate 8 ja karikate 8 muidugi on siis siukse raske olukorra või mingi negatiivse emotsiooni või mingi asja nagu minevikku jätmine. See võib ka olla mingi halb harjumus või sõltuvus või mingi siuke negatiivne mõtteviis, aga enamasti on te seotud siis mineviku mingite suhete või emotsioonidega, kuna tegemist on karikakaardiga. Ja see kaart ütleb, et kui te jätate midagi negatiivset minevikku, siis on teil võimalik liikuda mingi nagu uue tuleviku poole või mingi elu mõtte või elu unistuse nagu poole. Ja siin on hästi tähtis rottide jaoks jätta siis see midagi negatiivset minevikku, sest teise kaardina on tegelikult väljas maailmakaart. Ja see tähendab seda, et kui te jätate selle negatiivse, mis iganes inimese olukorra emotsiooni minevikku, siis on teile avanemas uus maailm. Maailm lõpetab ära mingi vana tsükli ja alustab mingit uut edukat ja võimekat tsüklit, uued võimalused, uued valikud, uued inimesed. Ja kuna nagu terve maailm on avanemas, siis see mõnikord võib tähendada nagu mingit reisimist või kolimist või mingit asukoha nagu muudatust. Et mingi asukoha muudatus, võib-olla te ei pea isegi kolima, et elate näiteks Tartus, lähete nädalavahetuseks Tallinna ja see nagu minek võib-olla seal Tallinnas kohtute mingi inimesega, nii edasi, et see nagu asukoha muudatus võib ka kaasa tuua mingi hästi suure siukse nagu muutuse või mingi tsükli lõpu ja see võib väga tugevalt olla seotud siis armastusega, rotid, sellepärast et on siin väljas armastajate kaart. Noh, nüüd muidugi jällegi tahaks natukene nagu hoiatada, eks ju, et see vaenu aasta ja vaenu aastal suhte loomine ei tea, vaata. Samas armastajate kaarte mõnikord võib tähendada kaksikleegi sidet, eks ju, et mingid sidemed suhted, enamasti need on siuksed füüsilised sidemed suhted, mis tulevad teie ellu, et teile midagi õpetada. Et jah, kui te ei ole neid õppetunde nagu ära õppinud, siis ilmselt need suhted nagunii tulevad, aga kui te olete mingitest vanadest sidemetest või suhetest enda õppetunnid nagu kätte saanud, siis tõesti on võimalik siin, et teie ellu tuleb nagu justkui inimene, kellega on võimalik siis luua hästi tugev hingesugulusside või suhe. See võib olla sõprusside või suhe, aga tihti on ta ikkagi nagu romantiline, sest selles kaardis on palju romantikat ja samas ka kirge ja see kaart võib tähendada isegi rasedust. Aga see hingesugulusside võibki siis olla nagu lapse näol, et siin rotid võivad see aasta saada või jääda siis rasedaks. Ja
ja võib siis enda lapsega tekkida hästi tugev spirituaalne side ja suhe. Õnneks siis on see, et ärge siis esimese siin 3 kuu jooksul vähemalt rasedaks jääge, et muidu sünnib teil laps nii-öelda sellel vaenuaastal, et see võib-olla ei ole päris hea, et ma ei soovita. Et pigem võib-olla siin suve keskel võite hakata asju mõtlema, et pere luua. Aga jah, väga huvitav, et sellised võimalused siin nagu on, aga midagi negatiivset peab jääma ka minevikku, et see tee saaks tekkida. Ja vau, on siin teise rea alustuseks rotil väljas ka müntide 10. Muidugi 10 on nüüd sellised kaardid, mis siis lõpetavad ära mingi vanema mitte nii edukat tsükli ja alustavad uut paremat tsüklit. Müntidega muidugi väga hea mingi töö või raha või külluse tsükkel, aga külluse energia on ka armastuse energia ja viljakus võib tähendada ka rasedust, eks ju. Müntide 10 on alati väga hea olnud nagu pereasjades. Et väga võimalik siis ikkagi on see, et kui te lõpetate, mulle millegipärast tundub, et siin rottidel võivad olla mingid vanad sidemed või suhted, mingid toksilised sidemed või suhted, mis nagu hoiavad neid tagasi. Ma ei tea, mis see täpselt nagu tähendab. Aga need on enamasti mingid romantilised sidemed või suhted või mingid eksid minevikust või päris hästi ei saa aru. Sõprussidemed küll, aga on siin ülimalt tähtsad. On siin rottidel väljas karikate 3. Karikate 3 võib rääkida 3 isikust. Võib-olla teil on 2 väga head sõbrannat või sõpra siis, eks ju. Ta räägib ka pidustustest ja tähistamistest, ehk siis midagi on siin, mida te saate nagu tähistada. Ja muidugi karikate 3 on selles suhtes ka nagu hästi huvitav, et ta võib tähendada mingite pidustuste või tähistamiste ajal nagu tutvumist mingite uute ja huvitavate inimestega. Et need võivad olla uued sõprussidemed, aga ka sealt võib tulla see uus romantiline side või suhe või see hingesugulusside või suhe. Et võimalusi siin tegelikult on. Muidugi nüüd eelviimase kaardina on rotil väljas see energia, mis tal siin ilmselt tulema peab kahjuks. Või õnneks või kahjuks ikkagi pigem. Kui te ise olete siuke rahulik ja ei lase nagu traumadel ennast nagu häirida ja ei lähe nendega kaasa, siis pole siin hullu. Et ripuv mehe või poodu kaart tähendabki nagu seda, et teie ümber võib toimuda nagu palju segadust või palju asju korraga samal ajal ja see tekitab segadust või mina selle kaardiga pigem ütleks niimoodi, et ärge laske ümbritseval müral ennast liigselt palju nagu häirida. Et siin võib olla, et teie suunas tuleb nagu palju selliseid nagu rünnakuid, aga te ei tohi neid rünnakuid võtta justkui siis isiklikult, sest ongi teie nagu vaenuaasta ja tihti vaenuaastal juhtub mingeid selliseid ebameeldivaid asju. Vanemate tervisega võib ka midagi kindlasti kellelgi olla nagu. Eriti kui te olete kõige vanem laps enda vanemate jaoks. Siis vaenuaastad on vanematele ka hästi kehvad. Aga rippuv mees või poodu ütleb siin nagu seda, et kui te tunnete ennast nagu emotsionaalsena või kurvana või kurjana, siis see ei ole kindlasti õige aeg vastu võtmaks mingeid olulisi või tähtsaid otsuseid. Et kindlasti siin sellistes olukordades, kus te tunnete ennast nagu, ma ei tea, paaniliselt või midagi sellist, siis kindlasti ei tasu siin mingeid suuri tähtsaid otsuseid võtta, et tasub ennem maha rahuneda, ma ei tea, kaineks magada, mis iganes, eks ju, mida kellegi jaoks see tähendab. Aga olulisi ja tähtsaid otsuseid ei tasuks kiirustada ja tasuks teha läbimõeldult. Vaatame lõpetuseks lõpukaart rotile hobusaastasse, mis on rotile lõpukaart hobusaastasse. Rotile lõpukaart hobusaastasse ja kas seal oli kurat või? Õnneks ei olnud, jumal tänatud. Tuleb siit välja karikate emand. Ja spirituaalne energia võib-olla aitab teil väga hästi selle aastaga nagu toime tulla ja sellest aastast üle olla, sest see on siuke intuitsioonikaart ja selguse kaart ja eneseusaldamise kaart. Muidugi hästi tugev empaatiavõime on siin, eks ju. Ja see tähendab tingimusteta armastust ja karikate emand on hästi siuke emotsionaalne inimene, et kui te tunnete ennast selles energias ära, siis see on kindlasti teie nagu energia. Muidugi paljude jaoks võib see tähendada ka siukest nagu austaja partneri energiat, eks ju, et siin on see hingesugulusside. Karikad võivad tähendada seda, et võib siis rottide ellu tulla ka mingi siuke nagu spirituaalne austaja või midagi sellist. Või siis mingi väga hea sõber või siin on see väga hea sõprusenergia ka, et mul on siin siuke tunne, et kuigi rotil ei peaks olema kõige siukse mõnusam aasta, siis tegelikult kui rott siin ise rahulikult tegutseb, vabastab ennast mingitest negatiivsetest mineviku energiatest, siis on siin võimalik see aasta nii-öelda edukalt läbi saata.
vaadata. Aga kindlasti tuleb see aasta edukas, kui te panete sellele videole pöidlanuppu ja viskate siis võib-olla ka kommentaari, kui soovite osaleda pusaloosis, kui need pusamõõdud teile sobisid. Kui peaksite pusa võitma, viskan teie kommentaarile vastuse, et olete võitnud ja siis saame edasi arutada. Aga rotid, oli meeldiv ning kohtume äkki järgmine aasta taas. Tšau kõikidele härgadele ja vaatame siis üle, mida see hobuse aasta on toomas teile ja mis on tulemas siin härgadele. Hobuse aasta härgadele, mis on tulekul. Hobuse aasta härgadele, mis on tulekul. Ja härjad panevad siin sarvi, aga siiski lõpuks lähevad natukene leebemaks. Hobune on siuke tragi tööloom, et siin sennid võib-olla selle vastupidavusega ei saa hakkama, eks ju, et ma võin siin seda pakki segada 10 ringi, et küll ma need kaardid kätte saan, et väga huvitav, vaatame härgadele, no nii, ja nüüd viskas siit need 2 lõpukaart ilusti välja ja muidugi üks natukene negatiivsem, teine meeletult positiivne, et saab huvitav olema ja härjad, esimene kaart teile sellesse lugemisse on number 0, mis on siis narr, tähendab ta alati uusi algusi, uusi võimalusi, uusi valikuid, uusi inimesi, see on siuke hästi kerge, murevaba energia, et see kaart tähendab nagu vooluga kaasa minemist. Küll ta natukene nagu hoiatab, et ei oleks nagu piisavalt ebatähelepanelik või see on nagu siuke kalju serva pealt alla kõndimise kaart, eks ju. Et seni, kuni te jälgite, et te olete kalju serval ja ei astu üle ääre, ei pea te muretsema, aga kui te ise teete mingi rumala lolli vea, siis võivad need asjad nagu kätte maksta. Samas, siukest nagu viga on päris lihtne vältida, eks ju. Et hoidke lihtsalt silmad kõrvad lahti ja siis ei pea siin liigselt palju muretsema. Muidugi teise kaardina oli siin kohe härgadel väljas siis sauade kuningas. Hästi võimekas nüüd mees energia kaart, muidugi mis alati ei tähenda 100% meesterahvast. Võib siin kaardi taga olla peidus ka naisterahvas. Sauad võivad tähendada head välimust, sportlikkust. Muidugi samas on siin ka tugev seksuaalenergia, eks ju. Hästi tugev enesekindlus, karismaatilisus. See on inimene, kes tegutseb, kes võtab ette ja tegutseb ja kes saavutab enda ettevõtmisi. Et ma ei tea, kas see on teie energia või saavutate te selle energia nüüd siin sellel hobuse aastal või siis on siin justkui siis mingi siuke nagu austaja või partneri või mingi lähedase isiku nagu energia siit tulemas sisse. Muidugi natukene peate nagu ettevaatlik olema, sellepärast et 3. kaardina on teil väljas rippuv mees või poodu ja see kaart võib natukene tekitada segaseid tundeid või emotsioone. Küll aga see kaart ütleb seda, et ei tohiks nii-öelda siis emotsioonide ajal võtta vastu mingeid olulisi või tähtsaid otsuseid emotsionaalsuse ajal või kurbuse või kui tunnete ennast kurjana ka või segaduses üldse nagu, et siis kindlasti see ei ole õige aeg vastu võtmaks mingeid olulisi tähtsaid otsuseid, et pigem tasub ennem nagu maha rahuneda ja võib siin olla tõesti, et palju mingi segadust või palju asju toimub korraga nagu samal ajal. Mina ütleks selle kaardiga alati seda, et ärge laske ümbritseval müral ennast liigselt palju nagu häirida ja kui te suudate seda ümbritsevat müra nagu võimalikult palju vältida, siis tegelikult on siin elu nagu rahulikum või tundub, et läheb nagu rahulikumaks. Aga kui tahate, et läheks nagu rahulikumaks või paremaks, siis on kindlasti vaja siin vabastada midagi negatiivset minevikust, härjad. Teise rea esimese kaardina on siin välja anda teile karikate 8. Ja see on millegi negatiivse mineviku jätmine. See võib olla toksiline sidesuhe, romantiline sidesuhe. See võib olla mingi negatiivne emotsioon, kuna tegemist on karikate kaardiga. Ta võib ka olla mingi harjumuse või sõltuvuse kaart, aga pigem ma arvan, et siin on kas mingi toksiline side või suhe või mingi negatiivne emotsioon mingi mineviku olukorraga seoses. Võib-olla mingi hirm, eks ju, aga sellest on vaja nagu lahti lasta ja kui te suudate sellest negatiivsest energiast lahti lasta, siis on võimalik siin liikuda mingite elumõtete või unistuste poole ja eriti on see suur võimalus siis, kui te olete naisterahvas nüüd, sellepärast et järgmise kaardina on mul siit välja anda keisrinna energia ja keisrinna energia on siis
võimekas naisterahva energia võib tähendada isegi kuulsust või tuntust. Ma ei tea, härjad, millega te täpselt siin nagu tegelete, aga on see siin võimalik, noh, see võib tähendada ka jõukust, küllust, viljakust, rasedust, eks ju, et keisrinna kaart ongi 100% naisenergia kaart, sellepärast, et tal on raseduse energia, et ta võib ka tähendada ema energiat, et mingid suhted või sidemed siin emaga võivad ka nagu tähtsad olla. Muidugi on huvitav see, et härjad, teie sõbra märk peaks siis olema kukk ja peaks ka olema madu või? Kas on nii või? Vist on jah, et minu arust kukel oli keisrikaart. Et kuke aastal sündinud inimesega võite tutvuda ka, mul on siin siuke tunne hobuse aastal ja on võimalik selle inimesega luua siis mingi justkui power couple või mingi hästi tugev side või suhe. Ma ei tea, see ei pruugi üldse seotud olla, aga väga huvitav, kui see nii oleks. Et naistel on siin jah võimalik siis eriti palju nagu areneda. See võib ka mul muidugi olla mingi võimekas naisülemuse energia, aga pigem mulle tundubki, et siin on võimalik kellelgi endal see saavutada, kui ta jätab midagi negatiivset nagu minevikku. Ja opa, härjad, eelviimase kaardina tuleb teile välja ka kuradi kaart. See on nüüd huvitav, härjad, võib-olla peate te natukene hakkama ettevalmistusi tegema siin lambaastaks, sest kui hobuse aasta saab läbi, siis algab lambaasta ja lammas ja härg on omavahel vaenumärgid ja see võib kaasa tuua mingeid kahjuks ka väga negatiivseid muutusi, eriti vanematega, kui te olete kõige vanem laps enda vanemate jaoks, siis teie vaenu aastal võivad vanemad lahkuda. Ema siis eriti tundub, aga et mitte olla nii negatiivne, siis võime ka öelda seda, et on võimalik siin härjal vabaneda mingist, see võib olla seotud selle karikate 8 energiaga, nagu ma ütlesin, mingi toksiline side, suhe, halb harjumus, sõltuvus, nüüd tuleb selle kuradi kaardiga sisse, negatiivne mõtteviis, illusioonide vangis olemine. Keegi võib üritada teile ka mingeid illusioone siin nagu pähe ajada, et te peate ettevaatlik olema, keda te siin täpselt nagu usaldate, härjad, et inimesed võivad teie poole tulla mingite valede eesmärkidega, füüsilise kontakti eesmärgiga siin sauade kuningas, eks ju. Et midagi siin siukest on ja viimase lõpukaardina on siin torni jaoks väljas ka torn. Ja tõesti, see on siuke nagu energia, et mingid olukorrad võivad väga järsku lõppeda. Samas te peate nagu valmis olema tegutsemiseks, et tornikaart ütleb, et kui te ise olete valmis tegutsemiseks, siis ei ole vaja siin nagu liigselt palju midagi nagu karta. Et jah, tornikaart võib tähendada ootamatuid kiireid lõppe, aga kui te olete hetkel ise mingis nagu negatiivses olukorras, siis võib ka tähendada see seda, et te tulete väga järsku nagu välja sellest negatiivsest olukorrast. Igal juhul ütleks, et tasub siin olla nagu ettevaatlik. Kui te olete piisavalt ettevaatlik, siis tegelikult esimese kaardina Narre ütles ära, et ei ole vaja liigselt palju midagi nagu karta, et võib-olla lihtsalt teatud inimestega peate olema natukene ettevaatlikum. Aga siis usaldage enda sisetunnet ja ei tasu siin liigselt kiirustada mingite oluliste või tähtsaste otsuste tegemistel. Pluss on siis vaja midagi negatiivset lasta lahti ka minevikust. Aga kõik on see teie jaoks võimalik, härjad, kui te panete sellele videole pöidlanuppu ja viskate siis ka kommentaari, et soovite osaleda pusaloosis, kui pusa mõõdud teie jaoks sobisid. Ja üldplaanis siis, kui olete võitja, kirjutan teile vastu kommentaari, et võitsite ja siis suhtleme edasi. Ning oli meeldiv, võib-olla, härjad, kohtume järgmine aasta taas. Tšau kõikidele tiigritele ja teie jaoks on algamas siis hobuse aasta ja tiiger ja hobune on omavahel sõbramärgid, et siis enda sõpruskonnas ka, et kui on hobuseid või koerasid, siis ilmselt nende inimestega saate paremini läbi. Võib-olla on mingi austaja silmarõõm, eks ju, võib-olla selle märgi nagu esindaja. Ja peaks tulema teie jaoks tõesti siuke päris tegus nagu ja hea aasta, et hobuse aasta on siuke, just ongi toimetamise aasta ja kuna tiigrid on ka siis suhteliselt liikuvad, siis ma arvan, on siit midagi head tulemas ning vaatame, mida kaardid näitavad, mis on tulemas siin tiigrite jaoks hobuse aastal. Mis on tulemas tiigrite jaoks hobuse aastal? Ja
vist on, üks kaart veel või? Võtame ühe veel. Lõpukaart tiigrile hobuse aastal. Lõpukaart tiigrile hobuse aastal. Mis on tulemas? No nii. Ja lõpukaart läks siia tagurpidi niimoodi, et ei näidanud mulle. Ja huvitav. Esimese kaardina on tiigril kohe väljas kuukaart. Kuukaart nüüd võib tähendada mingeid illusioone, pettusi, saladusi. Peate natukene ettevaatlik olema, keda te täpselt usaldate. Ta on natukene siuke ka kahe vahel olev kaart, et väga võimalik, et teil on vaja siin hobuse aasta jooksul võtta vastu siis mingi otsus mingi olukorra suhtes. Kuukaart muidugi räägib hästi tugevalt intuitsioonist ja enda sisetunde usaldamisest. Et igal juhul ükskõik mis olukorras te siin olete, siis kui keegi üritab teile ka nagu hästi palju mingit nõu anda või enda mingit mõtet peale suruda, siis pigem tasub siin võib-olla usaldada rohkem enda sisetunnet, intuitsiooni. Et siin keegi võib meelega üritada teid nagu justkui valele teele siis juhtida. Samas on siin kohe teisena väljas karikate 6, mis on nagu hästi siuke positiivne, mängleva, kerge energiaga kaart. Ta võib tähendada üllatusi ja kingitusi, aga just siukest nagu positiivsust kahe isiku vahel. Ja karikate 6 ta võib tähendada kas nagu minevikust või lapsepõlvest tagasi tuleva inimese energiat. See peaks olema mingi siuke lapsepõlve sõber või lapsepõlve armastus siis, et inimene, keda te ei ole nagu aastaid näinud, inimene, kes pakub teile hästi palju positiivseid nagu emotsioone ja võib sealt see tulla, aga teisalt räägib karikate 6 siis justkui sidemest suurema vanuse vahega. Noh, see suurem vanuse vahe on inimeste jaoks nagu siuke ma ei tea siis, kuidas kellegile ja oleneb numbritest, eks ju, et siuke üldine mõiste, mis teie jaoks on suur, mis on väike, eks ju, et see võib olla alates 4 aastast kuni, ma ei tea, 40 aastani, eks ju. Et noh, see tähendabki nagu seda, et rohkem kui paariaastane vahe, eks ju. Et mingi side või suhe võib siin ka nagu tekkida, et hästi siuke kerge ja mänglev energia on seal nagu. Muidugi kolmanda kaardina on teil väljas siin siis õnneratas ja õnneratas on siuke kaart, mis ütleb, et kui te jääte ise ühe koha peale liiga kauaks nagu seisma, siis võib teid hakata saatma nagu ebaõnn ja mingid olukorrad võivad teie jaoks nagu ära lõppeda. Aga kui te ise tegutsete, siis peaks tekkima teile juurde uusi võimalusi, valikuid, mingeid käike nagu justkui ja peaks universum teile saatma ka nagu head õnne. Et igal juhul ükskõik mis olukorras te siin tiigrid olete, siis tasub nagu edasi tegutseda selle olukorra nagu nimel või kui te tahate midagi saavutada, sest pigem on need tulemas just siis, kui te ikkagi ise edasi tegutsete. Teise rea alustuseks on siin tiigril kohe väljas sauade kuningas. Sauade kuningas on nüüd siis siuke karismaatiline, kütkestav, kirglik, võib-olla austaja kaart. Sauadega on siin väga tugev seksuaalenergia, sellega peab natukene ettevaatlik olema, et inimesed ainult selle energiaga teie suunas ei tuleks. Samas muidugi sauad võivad tähendada mingit sportlikust, head välimust. On võimalik ka see, et tegemist on küll nagu meesenergia kaardiga, aga tiigrid on siuksed suhteliselt agressiivsed märgid, et võib ka tihti öelda nagu, et naistel, kellel on seda nagu tiigri energiat rohkem, et nad tegelevad ka võib-olla rohkem mingi spordiga ja siukse aktiivse nagu eluga rohkem. Et võib see täiesti olla teie enda siuke energiat saavutada hästi siukse nagu võimeka energia või siis tõesti on mingi austaja partner, lähedane isik siin selles energias. Et võimalusi on, et kui olete ka vallaline inimene, siis võib tulla kütkestav, kirglik austaja siin hobuse aastal teie ellu. Nüüd aga järgmise kaardina on tiigri jaoks väljas ka surmakaart. Ja surmakaart tegelikult ei ole üldsegi nii halb kaart, sellepärast et surmakaart räägib hästi suurest nagu spirituaalsest muutusest. See on justkui ka uued maailmavaated või tõekspidamised, vanaga hüvasti jätmine, hästi suur enese avastamine, endas selgusele jõudmine ja tänu sellele võivadki tekkida ka mingid uued maailmavaated, et te lasete võib-olla lahti mingitest vanadest hirmudest ja see aitab nagu leida siis mingi uue nägemise elule põhimõtteliselt. Aga surmakaart on pigem siuke nagu aeglane kaart, mis ütleb, et siin üleval õnneratas ütles, et te peate nagu edasi tegutsema, ei tohi nagu seisma jääda, aga surmakaart ütleb, et ei tohi ka midagi hakata nagu vägisi kuskil nagu läbi suruma, et kõik muutused ja asjad peaksid juhtuma omal õigel hetkel ja ajal, et siin ei ole vaja nagu kiirustada, on vaja nagu tegutseda, aga mitte kiirustada.
Nüüd eelviimase kaardina on tiigri jaoks väljas müntide 9 ja noh, see on täpselt see energia, mis siin tiigritel hobuse aastal peaks olema, siis niisugune edukas, võidukas energia. müntide 9 muidugi tähendab meeletut saavutust ja räägib ta iseseisvusest ja kõigega toimetulekust, isegi võib-olla mingis mõttes nagu luksuslikust elust või eluga rahulolust. Et see on kõigega toimetuleku kaart, ta on hästi leidik, ta on hästi loov. müntide 9 võib mõnikord olla natukene niisugune nagu üksik energia, aga samas see on niisugune huvitav, et siin see müntide 9 võib tähendada, et läbi mingi netisuhtluse võib midagi nagu alata, midagi uut või võib siin tõesti tulla kas keegi minevikust tagasi või tõesti on siin nagu mingi natukene suurema mingi vanusevahega mingi side või suhe, aga samas siis hästi niisugune kerge, mänglev, lõbus energia ja noh, kütkestava kirgliku austaja nagu võimalus ja vau. Viimase kaardina on siin tiigritel tulemas välja ka hierofandi kaart ja hierofant tähendab tegelikult siis spirituaalset abielu ja see kaart tõesti on selline kaart, mis ütleb, et teil on võimalik luua mingi väga tugev side või suhe. Mina tihti ütlen, et see on ka niisugune nagu kirjalikude lepingute või liitude kaart, et see võib kas siis olla tööleping või tõesti abieluleping. Noh, muidugi ta on spirituaalne, eks ju, et see tähendab, et ei ole seal mingit allkirjastamist, aga samas siin tõesti siis tundub, et noh, nagu ma ütlesin, tiigritel peaks olema suhteliselt hea hobusaasta ja tundub, et tiigril on siin võimalik mingeid uusi tugevaid sidemeid ja suhteid luua, võivad need olla materiaalsed, aga võivad ka olla siis sellised suhtepõhised. Aga see oli siis teie video, tiigrid. Muidugi kindlasti tuleb teil hea aasta, kui te vajutate pöidla nuppu sellele videole ja võib-olla osalete siis ka pusaloosis. Visake kommentaar, kui pusamõõdud teie jaoks on sobivad ja kui võidate, siis vastan teie kommentaarile vastusega, et olete võitnud ja siis suhtleme edasi. Tiigrid. See oli siis teie hobusaasta lugemine, oli meeldiv ning äkki kohtume järgmine aasta taas. Tšau kõikidele jänestele ja kassidele, kes kuidas võtta tahab ja vaatame siis üle, mis on tulemas teile hobusaastal. Jänesed kassid hobusaastal, mis on neile tulemas? Jänesed kassid hobusaastal, mis on tulemas? Jänesed kassid hobuse aastal. Ja üks kaart veel ja no nii. Väga huvitav, see ei tahtnud meile näidata. Esimese kaardina oli siin teil väljas karikate rüütel. Karikate rüütel on siis suhteliselt hea niisugune nagu rüütlikaart, mida saada, sest karikate rüütel on romantiline rüütel. See tähendab kas tunnete avaldamist või mingeid kohdinguid või kutseid ja noh, muidugi rüütlid alati ei pea tähendama nagu mingi taustaja energiat, et nad võivad tähendada ka teie enda energiat, et võib-olla tunnete ennast hästi romantilise või emotsionaalsena, aga kindlasti on siin nagu mingi austaja võimalus olemas. Sellepärast, et teise kaardina tuleb teile välja anda sauade kuningas. Ja sauade kuningas võib nüüd kas tähendada teie enda energiat või siis ka mingi niisugust nagu austaja partneri lähedase isiku energiat. Sauade kuningas muidugi on nüüd niisugune hästi karismaatiline, enesekindel isik, inimene, kes tegutseb enda eesmärkide nimel ja saavutab neid eesmärke. Sauadel on muidugi tugev seksuaalenergia, millega peab natukene ettevaatlik olema, samas võivad sauad tähendada sportlikkust ja head välimust. Et noh, sauadel on see aktiivsus, loovus, kirglikkus, et igal juhul siin siis, kui saavutate ise selle energia, siis peaks siin niisugune väga võimekas ja tegus aasta olema, aga tõesti on siin niisugune, noh, ma ütlen, et juba natukene tunne, et siin on nagu kaks isikut teie olukorras. Samas kolmanda kaardina on teile välja anda mõõdukuse kaart. Ja mõõdukuse kaart on siis niisugune kaart, mis ütleb, et justkui kõike võib, aga kõike võib mõõdukuse piires. Et ma ei tea, mis see siis täpselt on, eks ju. Mõõdukuse kaart muidugi ütleb, et ei tasu koha peale nagu seisma jääda, et tasub kogu aeg nagu järjepidevalt edasi tegutseda, aga ei tasu liigselt kiirustada, tuleb teha läbimõeldud otsuseid ja valikuid. Et kui te liigselt hakkate kiirustama, siis te võite teha siin mingi nagu vale valiku. Et tasa ja targu ja tänu sellele te siis saavutate niisuguse hästi stabiilse ja turvalise keskkonna iseenda jaoks. Võib-olla
võib-olla siis ka mingi suhtealaselt. Ja teine rida tõesti alustab midagi uut, on siin tulemas teile narri kaart. Narr tähendab uusi algusi, uusi võimalusi, uusi valikuid, võib-olla ka uusi inimesi, tõesti hästi kerge, murevaba energia. Ja vooluga kaasa minemine, eks ju, see on selline kaart, mis ütleb, et te peaksite olema piisavalt tähelepanelik, et te ise ei tee mingeid rumalaid lolle vigu, mis hiljem võivad nagu kätte maksta. Aga põhimõtteliselt, kui te ise oletegi piisavalt nagu tähelepanelik, siis ei ole vaja siin liigselt palju midagi nagu karta. Et mina näen mingit uut algust teie jaoks, mis siis saab nagu kuidagi hästi kerge alguse või hästi lihtsa alguse ja tõesti see võib ka olla mingi inimene. Jänesed, kassid, võib tulla teie ellu mingi väga õige inimene, sest on siin järgmise kaardina väljas ka karikate 2 ja see võibki olla niimoodi, et õige inimesega ei peakski tegelikult asjad olema nagu rasked või keerulised, et kõik asjad peaksid iseenesest sujuma. See muidugi ei tähenda seda, et ei ole vaja teha mingi kompromisse või et ühtegi mingi mure või probleemi ei ole, et ikka asju nagu tekib, aga justkui nagu kõik peaks, mul on selline tunne, et kellegi jaoks algab midagi siin hästi kergelt või hästi lihtsalt ja karikate 2 muidugi alati ei pea olema nagu siis romantiline side, et ta võib ka olla sõprussideme kaart, aga see on niisugune kaart, mis ütleb, et kokku saavad 2 suhteliselt erinevat, aga samas ka hästi sarnast inimest, et ühe nõrkused on teised tugevused ja tänu sellele nad täiustavad üksteist ja nad võivad luua hästi niisuguse harmoonilise paari või sideme või suhte ja tõesti, ta võib olla sõprusside, aga kindlasti, kuna ta on hingesugulus-sideme kaart, siis siin on ka romantilised energiad. Väga-väga huvitav. Nüüd eelviimase kaardina tuleb siit teile välja mõõkade 2 ja kahed on ju alati siuksed nagu kahe vahel olev, eks ju, et kui on müntide 2, siis see tähendab 2 võimalust, aga mõõkade 2, kahjuks mõõgad on natukene siuksed väljakutsete kaardid ja see võibki tähendada siin seda, et keegi on siin justkui kahe vahel. Ma ei tea, kas see olete teie ise või keegi teine. Siin on nagu kuningas ja rüütel, eks ju, et väga võimalik, et te olete ka ise kahe vahel, kumma suunas nagu liikuda või siis keegi on nagu teie ja kellegi teise vahel, et väga huvitav, niimoodi sellised kolmanda isikuga olukorrad ei ole kunagi head, aga samas kui need viivad kokku ideaalsed inimesed, siis ei saa seal ka midagi nagu halba väga hullu olla. Et ma ei tea, mis olukord siin täpselt on, aga tundub, et keegi on nagu kahe vahel või keegi peab tegema ära mingi otsuse või nagu valiku, kuhu suunas nagu liikuda. Väga võimalik on see, et te peate ise liikuma mingist vanast olukorrast edasi tuleviku suunas ja kui seda teete, siis tuleb õige inimene. Vaatame, mis on lõpukaart. Teeme siin tatti natuke ja lõpukaart siis jänesele kassile. Jänes, kass, hobuse aastal lõpukaart. Ja vau, libises siit niimoodi välja, ahaa, ja siin isegi 2 kaarti ja siin on sauade 8 ja karikate 9. Te saate siis esimese tähtkujuna täna 8 kaarti, tegelikult pidite 7 saama, aga sauade 8, eks ju, et see 8 tahtis teile tulla. Sauade 8 on muidugi kiirete arengute kaart. Kiired arengud, positiivsed uudised, reisimine, kolimine, asukoha muudatus, väga võimalik, et teie ellu tuleb siis väga õige inimene, kellega asjad hakkavad liikuma väga kiiresti. Karikat 9 tähendab seksuaalset ja emotsionaalset rahulolu ja soovide või unistuste täitumist. Et siin tõesti, jänesed, kassid, teil on võimalik, et tuleb teie ellu siis justkui väga ideaalne inimene, muidugi kindlasti soovitan mitte liigselt palju kiirustada, sest sauade kuningaga see seksuaalne energia võib natukene siin nagu petlik olla, et olge ettevaatlik, et keegi ei oleks siin füüsilise kontakti peale väljas, sellepärast, et karikate 2-ga keegi on kindlasti ka hingelise ja päris nii-öelda suhte peale siin väljas, mis on siis palju rohkem positiivsem energia. Jänesed, kassid, see oli teie lugemine, kindlasti läheb teil hästi, kui te viskate sellele videole pöidla nuppu ja võib-olla siis visake ka kommentaar, kui soovite osaleda puisaloosis, kui need puisamõõdud teile sobisid, kui peaksite olema võitja, viskan teie kommentaarile vastuse, et olete võitnud ja siis suhtleme edasi. Aga see oli selleks aastaks teie lugemine, oli meeldiv ja ehk kohtume järgmine aastat taas. Tšau kõikidele draakonitele, lõpuks otsis ka teie juurde jõudnud ja vaatame üle, mida see hobuse aasta on teile toomas ja hobuse aasta draakonile, mis on toomas hobuse aasta draakonile, mis on toomas hobuse aasta draakonile ja väga-väga huvitav energia alustuseks on progressiivne.
tundub, et on siin tulemas draakonite jaoks arenguid ja tundub, et väga häid arenguid lausa. Aga tõesti jah, siuke kohe arenev energia alguses esimese kaardina on siin draakonitele väljas number 0 ehk siis narr ja narr tähendab alati uusi algusi, uusi võimalusi, uusi valikuid, uusi inimesi. See on siuke hästi kerge, murevaba energia vooluga kaasa minemine. Ta on ka natukene nagu hoiatav, mis ütleb, et olge piisavalt tähelepanelik, et te ise ei teeks mingeid rumalaid või lolle vigu, mis hiljem võivad nagu kätte maksta. Aga kui te olete piisavalt tähelepanelik, ei ole vaja siin midagi liigselt karta. Nüüd teise kaardina draakonid on teil kohe väljas siin maagikaart. Ja maagikaart on siis suure arkaani number 1 ehk siis meil on number 0 ja number 1 kõrvuti ja meil tegelikult algas ka ju siis 2026, mis on number 1 aasta ehk siis väga-väga siuke hea arengu energia tundub siin draakonitele hetkel tulevat maagikaardiga. Maag ütleb seda, et teie jaoks on kõik võimalik, et te suudate endale ise luua parema tuleviku. Te peate suhtlema, te peate tegutsema, te peate manifesteerima ja te peate lihtsalt uskuma sellesse, et teie jaoks on asjad toimumas, et universum annab teile võimalusi, et annab teile võib-olla seda energiat ja just see, et te lihtsalt usutegi, et mis iganes usute, et mingi see võtab minuga ühendust, et teha muga näiteks sellist koostööd või inimene, kes mul on pikalt meeldinud, võtab ise minuga ühendust, et tahab muga kohtingule minna, mis iganes vaata. Et kui te ise sellesse piisavalt usute, siis on see võimalik ka reaalsusesse tuua. Ja maagikaart tegelikult ütleb seda, et teis on justkui kõik olemas selle jaoks, et luua endale mingi parem nagu tulevik. Ja väga huvitav energia siin tõesti on, sellepärast et kolmanda kaardina on draakonitele välja anda siis ka müntide ässa kaart. Ja müntide äss tähendab siis ülimat siukest edukust või samas ka mitte edukust, või nagu rahulolu või see on nagu täieliku külluse kaart. Täielik küllus, müntidega siin on väga hea töö ja materiaalne siuke rahaenergia, aga samas külluse energia on ka armastuse energia ja viljakuse energia on ka raseduse energia ja müntide äss enamasti tähendab mingite soovide või unistuste nagu täitumist. Ehk siis mul on siin siuke tunne, et draakonitel peaks tulema tegelikult üpris hea hobuse aasta ja võite teha siin päris palju mingeid saavutusi. Ja no nii tuleb siit välja siis ka jõukaart. Ehk siis 3 suurt arkaani ja müntide äss, eks ju, siin draakonile jõukaart muidugi ütleb ka seda, et teis on olemas nii füüsiline kui mentaalne tugevus. See kaart võib tähendada seda, et see aasta võib tulla teile siukseid pisikesi tagasilööke või justkui nagu kaikaid kodaratesse, aga see kaart ütleb ka nagu seda, et kui te võimalikult vähe pöörate tähelepanu nendele negatiivsetele asjadele, mis nagu teie suunas tulevad, siis seda lihtsamini te sõidate nendest olukordadest mööda või lausa üle ja ei olegi mingit probleem, et jõukaart on siuke kaart, mis ütlebki, et kui te ise alla ei anna, ei ole võimalust kaotada. See tähendab seda, et draakonid te peate lihtsalt see aasta edasi tegutsema ja lõppkokkuvõttes see tegutsemine on teie jaoks nagu edukas. Ja võib see olla kindlasti ka materiaalselt, sest järgmise kaardina välja anda siit müntide 6. Müntide 6, ta on üllatuste ja kingituste kaart, aga ta võib tähendada nii võtmist kui andmist, võitmist ja kaotamist, et ta on siuke nagu raharingluse kaart. Aga mida see kaart kõige rohkem tahab öelda, et see on siuke nagu tasakaalu kaart või võrdsuse kaart ja see müntide 6 võib tähendada siis mingit võrdset panustamist mingis sidemes või suhtes, et kui see on mingi tööalane olukord, siis see ongi see, et kui te panete sinna energiat sisse, siis te saate sealt ka nii-öelda vastava tasu või siis suhtes, eks ju, et kui te annate endast 100%, saate partnerilt vastu ka 100%, et kui te annate 50, siis saate 50, et see on niisugune võrdse panustamise kaart, mis on enamasti hästi nagu hea, et ongi see, et kui te ise pingutate, siis te saate sealt ka nagu vastu seda positiivset energiat. Ja nüüd 6. kaardina tuleb draakonitele välja anda ka müntide 10 ja 10-ga peaks siis lõppema ära teie jaoks mingi vanem, võib-olla mitte nii edukas tsükkel, eriti siis võib-olla materiaalses mõttes, sest siin kolmnurgas on nagu 3 münti ja siin maagikaardil on ka see münt siin, eks ju, taga, aga võib siis mingid materiaalsed asjad võivad teie jaoks paraneda, muidugi külluse energia, viljakus võib ka tähendada rasedust, küllus on armastuse energia, eks ju, müntide 10 on alati olnud hea pereasjades ka, et ta tähendab head
head tööd ja karjääri ja raha, aga samas ka üldist küllust, rahulolu, viljakust, noh, just seda nagu rahulolu või küllust, et see ongi nagu sihuke üleüldine nagu hea tunde energia, et kellelgi algab siin draakonites siis päris hea sihuke uue küllusliku energiaga tsükkel ja vaatame, mis on siin see lõpetuskaart draakonitele hobusaastaks. Lõpetuskaart draakonitele hobusaastaks ja hopsti, hüppab siit välja kohtukaart ja kohtukaart räägib tegelikest tõdedest, avastuste tegemisest, selgusele jõudmisest. See on ka hästi suur sihuke spirituaalse ärkamise kaart või eneseavastus ja see kaart ütleb seda, et tänu mingile avastusele või tänu mingile selgusele on siin võimalik minevikku jätta mingi negatiivne energia. Ma ei tea, mis energia see teie jaoks täpselt on, aga mingi asi, mis teid häiris minevikust, see võib olla mingi hirm mingite asjade ees või hirm, et ei saavuta võib-olla midagi või et te ei jõua mingi lahenduse või käiguni, et tundub, et see tuleb nagu teieni ja see aitab teil alustada mingit uut külluslikku nagu tsüklit või väga head materiaalsed võimalused. Hetkel siin suhtealaselt väga palju nagu isikukaarte ei ole, eks ju, aga samas nagu ma siin selle maagikaardiga rääkisin, et see, mida te manifesteerite ise ja see, mille nimel te tegutsete, see on ka see, kus on teil kõige rohkem võimalusi. Aga kindlasti tuleb teil edukas aasta siis, kui te viskate sellele videole pöidlanuppu ja muidugi osalege siis ka pusaloosis, visake kommentaar muidugi ainult siis, kui pusa mõõtmed teie jaoks sobivad ja oli meeldiv. Muidugi jah, kui te võidate loosis, siis ma vastan teie kommentaarile, et te olete võitnud ja siis suhtleme edasi, võtame ühendust ja saate auhinna kätte, aga draakonid, oli meeldiv selleks aastaks ja kui läheb hästi, siis kohtume järgmine aasta taas.